Kachari atum, Karbi Anglong Autonomous Council anghoi kangni atum, dak Karbi Anglong a-voter list, a-voter list along pen Karbi pen inglong aso atum ansi joklong chotji. Hong pen kevang, angtan pen kevang akeche kebe atum amen ke paprai nangji pu laso aron ketokji aphan dak ajakong pilo, laso angdeng lo. Setame pini arni ke Karbi Anglong Autonomous Council arta ke ningkan 70, 70 years, 70 bosor ta soselo. Seta laso aron ke theklongle nang. Inut akai kedamjuilo bo. Dei, inut akai kedamjuilo, dambinlo. Seta aron ke theklongle nang. Pini arni ke Karbi Anglong arlo ke Moher Rongphar sangho thanlo. Nelitum Kopili a-constituency arlo ke Karbi pen de non ke Bihari nang-ong nanglo. Karbi atum bang ko-an ma kedo. Hala Karbi atum pen ke Chiri arong nang-ong nanglo. Chiri arong saiselo. Anuttin aphuthak ta Chiri arong ke rongthom rongphli si chehuplo. Pi apotlo pini arni det longri kachari atum pi apotlo phuphedet ke? Athema halatum aning arlo ke, Karbi Anglong arlo ke, mo sining pirthe rure tik ta Karbi pen inglong aso atum rengbom nanglang pu kamatha ke ave. Latum kamatha ke isivet kopilo? Kamatha ke? Kaiketa thithe tik, achethe do tik ke dak Karbi Anglong Autonomous Council kachari anghoi along ingni longbom nanglang. Pujo kamatha latum abang ke. A-Karbi le virlap sita, avedet sita, ingbolap sita, alangtum anghoi abang ke dobom nanglang. CEM, EM ke ingni longbom nanglang, pon nang kamatha latum ke. Lasi lason kamatha dokok apotsi pini arni ke latum mei thepo thepo hangpo. Pandal kekim lolok si alakh alakh, lakh 20, lakh 30. Hala komatne central minister aphan kehang ahut ke crore 1 bak atangka suse var, varchorlo. Meeting aphan lo. Anke halaso meeting along ke kopilo, khei do-an dak pangrumlaplo. A-Bihari, a-Bongali pen kachenglok, dak parok aso do-an ke latum pangrumlaplo. Halatum akamatha abang ke kopilo, Karbi Anglong aso atum alongle along keche kebe atum le nangdohup sita, cherailap sita thangthelo pujo kamatha ke. Ante non kopulo? Lalo kedi, akesung alam ke chethanpilo kedi, non kosonlo chepajokpo ke ante? Lasi chingvai nangpo meeting ke lahelo don atum. Laphansi meeting pu kehang. Lasi neli kachiningri ke, anuttin ta nang-arjudun pamenon pulo. Nangtum anno chepang-arno. Neli kachiningri kangtung ke. Hem along kopine kesung chetongloklo pulo tangte hem isi chingvai ma chingvaive? Oh, lason akesung dokoklo, ehem jo, ha imu so bialo jo. Kopilo keklempo ke, konatlo ponpo ke pu chingvai kedi. Chingvai kedi. Lasi non ke Karbi Anglong akesung apotsi anuttin aphan ta vanglo chingvai nangpo kehang athe ke lalo. Athema Karbi Anglong aso ke neli nubai kali. Ingti hem aso det kali. Tisso hem aso det kali. Ha Teron hem aso det vang nangpo. Hanse hem aso det vang nangpo. Lasi pini ke nanghang, nangtum nanghang lasi chingvai nang pu nangkehang. Si Karbi Anglong akesung non kosonlo chepajokpo ke? Neli nangthanpo. Karbi Anglong arlo ke kamatha son ni do, jat ni do. Dei, hala sok le, lake sok jonthi, la sok kiding pu dodo kedi. Lasonsi Karbi Anglong arlo ta kamatha pason ni do. Itum akhei along pason ni. Kopilo kamatha ke? Ihi nat dopo, lake BJP, Congress pen kachenglok kaprek kaprek National Party atum dolo ihi nat thu ke. Dei. Latum kamatha ke kopilo? Amatha neli than ta non rung thu nangkokpo. Kapaklar aphan. Latum kamatha abang ke Karbi Anglong ke lake Karbi pen tribal mate inglong aso atum le ahemphu kali. Bihar pen kevang a-Bihari atum ta ahemphulo. West Bengal pen kevang atum ta, a-Bongali atum ta ahemphulo. Ha Rajasthan pen kevang a-Marwari atum ta ahemphu lo pujo kamatha ke. Lasi kadokave aphan ta cheron phui nangji, chethak lap nangji pusi itum ke kamatha. Dei, lake eson atum lo, lake jat isi atum abang lo. Lapen akaprek ajat atum abang kopilo, akaprek ason atum abang kopilo, lake nelitum lo lake. APHLC pu atum lo. APHLC lapen tos apakar atum. Dei, latum kamatha ke kopilo. Latum kamatha abang ke, APHLC atum kamatha abang ke, Karbi Anglong ke ahemphu ke lake Karbi pen inglong aso mate tribal atum helo. Longle phelang do-an ta India adet ruret tik, sining pirthe ruret tik ke lake ilitum si ahemphu bom nangpo pu kamatha atum lo. Ante lason ni angbong pen, lason ni angbong pen hala keche kebe atum pen ta dorap rui nang, phurui sangman pen ta pu irap rui nang pu atum pensi, pen itum dorap rui duma. Kroi ma nanglitum? La BJP asong atum ason he, phurui sangman pen ta dorap rui nang pu kamatha atum aphan he, kroi ma nanglitum? La helo, hala kroikre pulo tangte, la eson vet lo. Lake, la APHLC asong, latum abang ke, Karbi Anglong ahemphu ke kaike ta ilitum si dobom nangpo. La helo. Lasi don marli atum kachepajokji atovar ke la-an vet lo. APHLC asong aphan jok nangpo, pahai nangpo, athema kopi apotlo, APHLC asong atum ke Karbi Anglong arlo, Karbi arat lapen tribal arat atum aphuthak pen chiri arong kosonsi kethuji ma aron ke chini pamelo. Chini pamelo. Lapen aning kehang pamelo. Akaprek kacharjuji thai ke avelo. Buru plenglo ma ho? Lama buru plenglo ma? Pleng chet lang ma? Tangte than tu chet pudi ha. Mini papleng, papleng chong bon de. Oh. Kopi ha? Chok, chok, to, to. Non abang ke don marli atum, itum khei kesung abang chethan piklo. Non kachethan pon nangji abang ke hala pidong atum hedi. La pidong atum akamatha kopilo, BJP asong kopilo kamatha ke, hala abang neli nangthan, nangthan kirlo. Lasi phurkimo neli phurdam nangkokpo. Phurkimo along do. Laso aron kaselam ke konatlo ho? Ha Delhi rongsopi along. Delhi rongsopi along non pen ningkan 70 aphrang, 70 years aphrang, 70 bosor aphrang si dak kaselam dak. Halaso selam bom ahut lam kachedan alam neli nangthanpo. Ilitum Karbi Anglong penta Iru Semson Sing Ingti atum kachingvaiji aphan lamthe ketok pen pidunlo, ha Delhi along chingvaidunlo pu. Lasi North East angkang pen kedun ke JJM Nikhol Roy pu inut amonit hadak Delhi rongsopi along kachingvai along dunlo. Hala kachingvai along pudunlo, la Karbi Anglong asor atum aphan ta aphuthak pen chiri arong kachiphuji, aron abang ke pinangji pu kehangdun abang dunlo hadak. Halaso ahut kopilo haladak bang keche kebe atum kethakdun kosonlo. La Karbi lapen tribal atum aphan ke lapuson aron ke pinangne pu kepujo. Pinangne. Latum aphan ke amethang akhei, amen akur pavirlap nangpo. Angthek pavirlap nangpo. Apindeng sumpot alam akin ta pavirlap nangpo. Itumsi telomlap nangpo pujo. Keche kebe atumsi kurponlap nangpo pusi bang hadak chingvai. Areng kelong alam pen abang ke kosonlo, assimilation pu. Assimilation pu kopilo? La non itum Karbi lo kedi. Ha konat aso along nangpondetpo, emen ekur nanglarlap, elam eki nanglarlap, pindeng sumpot nanglarlap he. Laphansi assimilation pulo de. Komatne abangphu, komatne abangpi, ha akaprek ahem leroklo, amatsi apini pekok abang ke chingthangthedetlo, kaprek apindeng si chingthang thailo, alam aki ta ha bang alam aki si rimdun ronglo, amethang alam aki ke chethekthedetlo, pulotangte laphansi assimilation pulo. Lasi haladak kachingvai ahut kipu kopilo, la tribal atum aphan ke amethang akur ajon pachechede lap nangpo, apindeng sumpot ke pachechede lap nangpo, itum atengsi pinchong lap nangpo pusi dak bang kipu. Amatsi lapu ilitum apharman nangkachedanpi JJM Nikhosoi bang pudun thriplo. Ningjedun thriplo. Dak la Inglong aso atum aphan, Karbi atum aphan sitame mo sining pirthe rutik tame amethang amen akur apindeng sumpot alam aki anta rengbom nanglang pu ningjedun thriplo. Lapen hala kachingvai along mei ahemphu, mei ahemphu komatlo, lake Doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar atum ning chibiklo. Doctor B R Ambedkar komatlo, alangli ta inut kesungpik akhei along pensi kevang. Kurkangdai, putu do kedi, Kurkangdai along pensi kevang. Halabangso Doctor B R Ambedkar ta. Amatsi alangli ta kesung keboi kepotang abang amatsi kopilo, ha Delhi rongsopi along ingni lun sitame dak lapu North East along kedo phrong a-Karbi pen Inglong aso atum akesung ta nangchinidun undet. Oh, chok to, elom.